Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 27 tarík Agost 2026. Bicíbbaror hóborot onorá bekkúnoré estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai GRF US e hóboror surhi ókkol. Aijjar hóboror surhi. Militari kaunsilor zulum sáitwe Rohingyar perecán. UN Bangladecór boiçók Rohingyar jenosaidor mamela hól goríbar kucíc. US er dipartmentor sanction, TikTok kompanir noksan. Nepalor faní banor zoriya házaror uore manúic ókkol nuksan. Aijjar hóboror tofsil. 2024ot mazé Mog hátiyar dóijje dé dhái zibá niki Mog bagi asé híninor torfóttun 24ot mazé kobza goijjíl dé ekonor thaimot militari kaunsilor torfóttun wafes militari kaunsilor kobzat goijjé dé ziyán niki sáitwe asé hínanot mazé Rohingya ókkol ziín niki asé híninor yut maiyafuain edde morotfuain dóri militari kaunsilor sáñtdi zaibolla buli militari kaunsilor torfóttun Rohingyar uore becá beci ekonor thaimot mazé ordar ókkol gorédde híyanor fuañtene Rohingyar uore héinla dinottún dine sanction ókkol salai zadde. Hás gorí Rohingya ókkol górottún raitor 8ta bazíle mottor ar bair ói nofaredde híyanor fuañti ar zodi se raitor mazé Rohingya ókkol baáre lot faide óite kile militari kaunsilor torfóttun becá beci zulum ókkol salar buliyó Rohingyar riport motafek zana giyé. Hás gorí ekonor thaimot mazé ziín niki Rohingya ókkol sáitwe mazé asé hítarar torfóttun becá beci duar aros goijjé buliyó riport motafek zana giyé. Yián óilde sáitwe riport. Mozlum Rohingya ókkolor uore 2016 edde 17 salot loti Rohingyar uore jenosaid ókkol salai aiyédde hénnan aij foijjonto zari raikké dé militari kaunsil edde ar zibá niki zalem Mog bagi asé híninor torfóttun ekonor thaimot mazé gelde 25 Agostot mazé Rohingya ókkole ziyán niki awaz tuillé dé asé hénnan UN zibá niki Secretary General Antonio Guterres asé híba edde ar BNP, Bangladesh Nationalist Party, BNP r chairman Mister Tarique Rahmanor hókumotor zibá niki State Minister Mrs Shama Ubaid Islam asé híba edde aró oinno oinno Bangladecór kissú govarmentor torfóttun Rohingyar jenosaidor awazoré sára duniyairé héinla daháibolla edde ar Rohingyar bisar enanore zoldittú zoldi hól gorí zaibolla buli UNGA r zibá niki Secretary Mister Antonio Guterres edde ar Bangladecór State Minister Mrs Shama Ubaid Islam edde ar Bangladecór kissú govarment edde ar kissú héinla Rohingyar bisar enanore hól goríbolla buli Bangladecór kissú universityr studentor torfóttun héinla jenosaidor din enanore falon goijjé dé enan hás gorí one sára duniyare daháibolla edde ar Rohingyar bisar enanore zoldittú zoldi gorí di zaibolla buli Bangladecór hókumotor torfóttun edde studentor awaz enanore hás gorí one becá beci focus di zaibolla buli aros goijjé dé hénanor fuañti one ar ziyán niki Rohingyar mamela soledde asé enanore hól gorí zaibolla buli kissú universityr studentor torfóttun awaz tuillé dé hénanolla buli Global Rohingya Forum, GRF US er President Mister Ayufor torfóttun UNGA r Secretary Mister Antonio Guterres edde ar Bangladecór govarment edde ar ziín niki student ókkol awaz tuillé dé asé ininore becá beci cúkuriya zanaiyé dé hénanor fuañti Rohingyar bisar enanore zoldittú zoldi hól gorí zaibolla buli ICJ edde ICC t mazé becá beci aros goijjé dé hénanor fuañti one GRF US er midiyar timor torfóttun hás gorí Bangladecór ziín niki universityr student ókkol asé ininore becá beci cúkuriya. Yián óilde Rohingya genocide bisaror report. United States of America President Donald Trumpor hókumotor torfóttun ekonor thaimot mazé TikTok zibá niki founder asé, Zhang Yiming asé híba ekonor thaimot mazé TikTok zibá niki software asé híba loi one sára duniyait mazé ekonor thaimot TikTok hoó de íba becá beci salu óiye dé hénanor fuañti one TikTok kompanir zibá niki founder asé híba ekonor thaimot mazé Cainar decót mazé uggwá becá beci tuangor manúic ói aiccé dé hénanor fuañti. Ar TikTok loi one becá beci gura fuain ókkol ziín niki 18 bosóror nisor fuain ókkol asé híni becá beci nuksanot foredde hénanolla buli hás gorí one US er ziín niki gura gura fuain ókkol 18 bosóror nise asé hínin héinla TikTok kompanir torfóttun ar TikTok software ibát mazé honó privacy nái dé hénanolla 18 bosóror nisor fuain ókkole yó héinla kúli fare dé hénanolla buli one TikTok kompanire ekonor thaimot mazé zibá niki United States of Americar President Donald Trumpor hókumotor torfóttun TikTok kompanire becá beci sanction ókkol maijjé dé ar héinla fine maijjé dé 700 million dollar foijjonto. TikTok kompanir torfóttun nuksan óiye dé hénnanolla ekonor thaimot mazé TikTok kompanir torfóttun héilla TikTok zibá niki software asé híbat mazé privacy re maintain goríbolla buli aros goijjé dé hénnanor fúañtiyóne héilla TikTok kompanire ekonor thaimot US er zibá niki President Donald Trump or hókumotor torfóttun ekonor thaimot 700 million foijjonto fine maijjé dé híbare TikTok kompanir torfóttun zibá niki fine maijjé US er department ore híninore di diyé buliyó report motafek zana giyé. Yián óilde TikTok US er report. Nepalor ziyán niki Rasuwa district asé, híyanor area r ziyán niki Tibet asé hénnan edde, ar ziyán niki bridge ókkol, hydropower edde, ar infrastructure ókkol ónor zoriya. Ar ekonor thaimot mazé Nepalot mazé report likíyone aiyédde hás gorí uggwá búsal ónor zoriya flash flood óiye buli hoiyóne reportot mazé likí aiyédde hás goríyone. Héilla ekonor thaimot mazé Nepalot becá beci faní ókkol uiththé dé héçe bútore ziyán niki Bhot Koshi edde ar Trishuli River asé, hári ziyán niki asé hénnanot mazé becá beci faní ókkol uiththé ar ziyán niki Tibet fara asé hénnan dhufi giyé goi. Ar ekonor thaimot bridge ókkol becá beci bángonor zoriya ar faní ókkol uiththé dé hénnanolla buli 95 zon manúic ókkol mori giyé goi ar 400 zonor uore manúic ókkol ekonor thaimot mazé tuai no fadde hénnanolla buli Nepalor zibá niki Prime Minister Balen Shah asé híbar torfóttun ekonor thaimot mazé zin niki emergency rescue operation ókkol salai zar ar becá beci manúic ókkol ekonor thaimot mazé basai loiyé ar becá beci emergency coordination ar contribution ókkol goré dé zin niki support ókkol goré dé organization ókkol asé híninore Balen Shah r torfóttun zibá niki Prime Minister asé híbar torfóttun ekonor thaimot mazé aros goijjé dé zin niki faní ban óiye dé manúic ókkol ar zaga ókkol asé híninot mazé ekonor thaimot emergency rescue team ókkol fathái diyóne manúic híninore basai loibolla buli becá beci aros goijjé. Ar zin niki 400 zonor uore manúic ókkol tuai no far híninor family r torfóttun becá beci perecani zahér goijjé buliyó report motafek zana giyé. Yián óilde Nepal report. GRF US er hóborore sóiya ar fúnoiyare dilor bútottun cúkuriya. Aró e video ware like, comment, share gorí diyóne, héilla bell icon nua sibi diyóne, ar channelot mazé notun óiye dé óite gile subscribe gorí diyóne, GRF US er channel loiyóne lagi tákiban buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.